देखो मैं सिगी कंपाउंड इंटरेस्ट क्लास नंबर 4 सिगी से मसी तौदुसिना अहमद टाइम पुथोकप मथंग अइना टाइप अनि पुंजिन को टाइम पुथोकपगा मथंगना रेट पुथोकपगा को अदुगा क्लास बोरिंग चुदनाबको मिक्स क्वेश्चन अमानि अमगा दम यान मनेबा इदि येंगसे टाइम पुथोकपै फॉर्मूला से केनो कंपाउंड इंटरेस्ट है फॉर्मूला अनि कक्तनि नंदि तलाइसे कंपाउंड इंटरेस्ट के अंक सिदा अमाउंट पुथोकपै फॉर्मूला अमा हाँ क्या तुम सिंदरे कमाया सिंदरे को क्या थक बड़ा खतरे सी फॉर्मूला जिगा नंबर 1 कंपाउंड इंटरेस्ट पुतो के हरगना अमाउंट दे पी खाइदो है सी फॉर्मूला अनि कक्तना साना बने अदर अखो सी टाइम पुतो तो रे अदगी रेट पुथोक तो रे अदा करिसिना तारे अद सी फॉर्मूला से मत की फॉर्मूला से सी मत की फॉर्मूला से कोई मॉडिफाई तौराने बो कमाना अमाउंट द पी ने लो के लाओ 100 प्लस r बाय सी लाक्ट्रा सी फॉर्मूला से टाइम पुथोकपा एंड रेट परसेंट पुथोकपा सीधा सी सिनर कने अरे को यारे अदुदी खंगदनाबा क्वेश्चन हाना पाइद्रिगिंदा थ्योरी मचा आम तौसिको सिसिनक्तुनि फॉर्मूला दिसि लेरे को याबा सिसिन गेरो सेलो क्वेश्चन मसाम पिगियो को अइना लुपा समरी से पुथुएबा अमाउंट जिना 441 तारेबा टाइम जिना 2 years संगेबा रेट परसेंट पर एनम से क्या नो होसकी तो फॉलो होती नहीं बुको कमानो होत कदगी अखुन पुथुथिस के नो रे नत्रा अता दे अखुन होत मतमदा अनि कक ताकपदे अनि को अमाउंट द पी एन बाय फॉर्मूला जे होसकी तो कहिबा 100 प्लस r बाय 100 सिदा टाइम लागती हम नत्रो अमाउंट से क्या ना 441 नत्रा पी ने क्या 400 सोमदना 100 प्लस r बाय 100 टाइम दी क्या ना 2 ने बको अता दिस की टाइम जी 2 वेबनी ना सिदे से एक्सपोनेंट जी 2 सोइन थोरकने बा कनो मतलब एक्सपोनेंट मानर दी if एक्सपोनेंट नहीं माना दी बेस ओरी बनी से माने है भी इधर से अदना अखुना सॉल्व तो उदे आज बेस ते यावरी बेस ओरी बसी दे यावरी ने बुको अदन बेस माने है या नबा एक्सपोनेंट नहीं माने हाई नबा होनगा दउ ने बुको अदुना सिदे एक्सपोनेंट जी 2 लेबिना मर मोरगा सी सोइदना परफेक्ट स्क्वायर सोइन तारमने अदुना ने ने स्क्वायर फाउ हमें गेसिंग तो यार ने बा 20 वाला ने 5% हाइर ने सना अंक होट करने को तो होला का अंक जे 5% हाइर ने बसी को अता दी 441 by C क्या ना 21 स्क्वायर नत्रो सिना क्या 20 स्क्वायर नत्रो स्क्वायर से अनिमक की यावर ता दे अखोन कमल लोर समाय थम यारबा सोमदना 100 प्लस r by 100 समाना अदि एक्सपोनेंट अनि माना दि देयरफॉर बेस अनि से माने हारागा कोइरो हसिको हान मगी दिनो हेबुदे हरम याय को समाना तो होद खरने अदो r सेप तो कुन का दि 5 पुरी दि सामंगा साम मंगा तो सोम साम खाई दो दी 5 तारने रेट से क्या तारने में 5 सोइन तारने 5% है समाना अरे को सीने अदे अखोना ट्रिक तो होत क्या हरगा दी अमुक सुई आय सिदगी ट्रिक से में टाइम तो क्या नो मैं 2 years नत्रा अता अमाउंट द पी नियन बसे ऐसा अमाउंट द पी नियन लिसी बिलु से ऐसा टाइम 2 वेबने स्क्वायर रूट तो पिरो टाइम 2 वेबने को अददी 441 नत्रा मजा अमना 400 नत्रो अमना 21 स्क्वायर ने अमना 20 स्क्वायर ने स्क्वायर तो 21 में क्या तारे 20 तारबा अब पी दुना 5 20 वे मतम अमाउंट क्या ना 21 है बस सिंधु अमा काग्रे है ने अब कुंदगी सिंधु अमा का दि साम ददी 5% तारानी दना या 48% क्या तारेबा 5% तारबा सुमाइना ट्रिक तम होत पसी है
time is here ko adu moi hen question pi matam kai sanarakani question ji da kai no question on thok pa ya ba si kama on thok ka matam da si pi pirame amount man piram drasya hen question ji da jinan pi je si mo ta 800 piram ba si tu nu puri kya tara hoji to bilu du kai no answer si ki question ji da question on thoye du am answer ji puthok se si ki oiba answer ji kya ta ni si 8% ta ne kero matam da amount by p na to hori kakna du sia 882 da kana yen du ba 8 yen du na tra kakna si dum sama na dro si 2 na multiply to give ni si da lere mi bilu ji 2 na puri bi wane ka square di ko 882 sina 800 adra aduna hen question se matam da mana si ke do direct perfect square ta ba bilu je si perfect square direct ta dro si dum ta de na kakna ka na dim ta ka du ne lot li ne sumain pirak pa ma question khong je yare ko another atop mong naman kamay PBI hai matam da sidesi p pyramid na sa compound interest to 41 hai harasi piram da bama adudi amount ji daka odi oidra ko na piram da boy wani amount ha ko putu yare kamay na p du da compound interest habsila di amount kya tara 441 nadra so mana putuan mama ko p ji p ge amount ka da direct piram mama amount piram da vida compound interest in period amount puthon ma samana sanara kan habni da yar ko si le re adi am hoski question da sini amount na 441 ni time do na hanga ge ba na re to kya bas ki do 5% na tra si hanga si adu ta ke do tare hoski to samana hola ni ko adu di amount na p ni do na tra so na 100 plus r by 100 adu kya tare amount da 441 by 400 cd 105 by 100 na tra adu si kya tare 21 by 20 tara ba adu si hore base 21 by 20 soi lag ne ba adu akhone guessing to ya re se si kya do se samana samjhla je 21 by 20 gi square la ni sila kya kathana di 21 by 20 la ba akhona am kari hai base mana de am ke de exponent mana de na if search ki formula am lai if base ani mana re therefore x ko y ko mana hai ne si formula ji pa laga base mana ki tara ga di exponent is mana hai yara t ji kya ne 2 ne hai samana ho tu ne yare ko samana si formula ji da sana do ni to wada wo sida belu pi matam na sai kak na be ya lo la ga pi ko pi no se ha gi do mai tor ko ne ko wala se do di aba ma khoi wa sing team ne khoi tare mi tare ko advertisement ma sam thon mai wa ne ko khoi ge ano ba bes no gi kano se ai no ji to gi khali plan je te na te ko compound interest lawyer di ma kok te gi si wa lo bu ne ko video record number system ano bes sa tra kra hapsin ba su ya na bu ko number system I say also wala uri bu ko adagi search adagi simplification si pura wala uri ai video record lo da ba si luera ka na time and work ko time and work ti time and waste ko waste ki matang hai tare si wala uri ba adagi pipe and system ko pe setar pi dri ba noi ko mu de ai pdf lai bina dum thajala ke ko adagi time and distance the board and stream ko circular motion ko sida circular motion sina sing ta ni si me am ji lusilama arithmetic selection ji lui dorob ni ko video ko se video ko already lui thoga ko advance pai gi dawn era ko question ho ji ama ji tier 2 gi question nei ni ho ji ki theory pe ta khar me na ngamre go compound interest se p pyramid 20% per annum is this if compound they have yearly how many years was the principal invested time du put hoya mane adudi tam hot kisi an madadi akhone pyramid se p ji kya ne ba silare compound interest na 4641 adudi amount de kya tha ni 14641 tha ni ko hojki du time putok tu na tra interest ke no compound de have yearly ni ko sima di khangjilu ani sima ma nang class am ta khre mari yam nei nar ka du ni ko yengasi
ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯏꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯦꯃꯥꯎꯟꯗ ꯀꯅꯥ ꯍꯦꯜꯂꯦꯕ ꯄꯤꯅ ꯍꯦꯟꯗꯥꯏꯅꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ 100 + r ꯗꯤ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯔꯦꯠꯁꯦ ꯀꯌꯥꯅꯣ हाफ ईयरली कमाउंडे हाफ ईयर लोदी रेट तो क्या हान लेमिसे 20% नत्रा सही नत्रा हाफ ईयरली ददी 10% हाफ ईयरली नत्रा हाफ ईयरली ददी 10% लौदी नत्रो अदुदी चाम तरा बाय 100 लाओइद्रा सोमब्रा 100 + r नत्रो लाक्ति फॉर्मूला से अमाउंट बाय p इक्वल टू 100 + r बाय 100 हरगा टाइम तो सुमाय लाकनी हैबनीदा अदुदी सिदा लाक्तोइजे अमाउंट बाय p लेरे अदगी 100 + r दो रेट तो करम लौदिनो अखोय सही सेंदोइ सही तंखाय की काय हैबनी सि लौदि नत्रो साम तरा बाय 100 लाने को नदी सुमायना लाने नत्रा टाइम तो सुमाय लाने अदुदी अखोयना उदुइसे कयनो सिदगी अंकाजे लोयरबने ngsaina होलोइदोने कमायना होतिनो यंगो सी 14641 कने आब्रा 10 ना मखा 10 लेब नत्रा 10 की पावर क्या रो 4 अदु 11 पावर सोई 4 ओरमने सी ओरमने बा को अदु टाइम से क्या ओरमने टाइम से क्या वरने बा 4 अदु आंसर क्या तानी आंसर सी ता दियो अरे को अदु कईनो मतमदा कईनो है मतमदा से आंसर दि उरे सी खंगने को से अखोय सी खंगदि 11 की पावर 4 अखोय क्या नो खंगदे 11 पावर 4 दिस नत्रो 121 स्क्वायर है चमानदब्रा 121 स्क्वायर दी 1 सितारने को 21 दी 4 तो सितार सुमे 14641 ता दुइने अदु तादी अखुना से तमना दी होलम मसे बहान मने न सी 10 लानी सिना 11 पावर 4 बेस मान अधिके दोएबा बेस मान तारे अदु दे 4 टाइम्स 4 दी तारे आंसर जे कोई 4 को तुइने बसे अदुबो येंगो How many years was the principal limit? सही क्या नो है नत्रो सिदा फंगिबो टाइम सिदी अखोयना कइनो सिनोय काय हाफ ईयरली नत्रा रेसो 10% हाफ ईयर दो ऑलरेडी रेसी 10% नेबा टाइम से सी 4 से केनो 4 हाफ ईयर ने हाफ ईयर मरी फंगे हबनेबा और तादी ईयर ददी कोल 2 ईयर का मानदा इंदना सा अदुनिदा स्माना अरे यान दाउरे मोसिगिदो देबा शेयर को से अब गेसिंग सट जाबने सिगी सिको गेसिंग सट तुस केनो सिदा बीएसए सी 10 ने कोन गेसिंग सट लेदो 10 लादी सुक्सोय सोदना 10 लादी 10 की एक्सपोनेंट 10 टू द पावर 1 2 3 4 अमा दि सोदो ओबम थुए अदु 4 दो फंगी को अदा दे आंसर टाइम दो 4 रमने सी टाइम 4 4 जे हाफ ईयरली ने बको अदु तादी ईयर दो मोतोप ज्ञान थावय को से ताय ता देम त्यो अबा मथन Next, in what time will rupees this amount to this at 8% per annum interest being compounded half yearly si samane ko adu di amount kya no 456976 sinen lugre ne ngasai tia tu nen laidra makal mathati kya no 108 by kya 108 by 100 लाओ इधरो तो वो हाफ ईयरली ने हमने 8% पर एनम नत्रो रेसे अदो ngara in tauri farini ngara gi ina component हाफ ईयरली ता मथुंग दसी ता कोई ngasi no inanga mine buko adu di sidi हाफ ईयरली दा क्या ताने से 4% हाफ ईयरली ता रोइद्रा रेसे सी विन लोअर ने बको जी और ता दी 104 by क्या 100 लाने 104 by 100 अदुगा टाइम तो सुमाय लाने तबना तौगी जे हान मै स्वाई जी दिको यारबा अदु तादी के दौरे से कदम बतमदा कुमंग मरी का दि कुमंगा सिं कुदरुक लाबा अदु सी 25 की एक्सपोनेंट को सोइन ता दौने बको मसिंग हम सवाले मोना को अदु दी पिरामिड बान साजी मथुइना को सुम गेसिंग कर सचियाने सिदी क्या तारे सिदी सी बेलु सोम थमा जी को 26 by 25 क्या क्या समय लानी को सी एनी जी ये ngasi
6 na lue kalna do si kalna roy 25 se 4 de si ta ba ya sa 25 power cube si kya no sila bone ko 25 power cube ti 5 ba isu ko 25 power 4 di si di 156 2 5 sida 4 25 puri du na tra so adu di ai sum khan bada 625 6 pone kuma taruti same kai taru 625 ata sita du ni power 4 so intara mane ko ada guessing sa ja re si guessing ne ba sa si 4 so ro mane bas so mane guessing da do si akoina direct exam do hang ko holo guessing ne me chalis ya ba si puri na so intara ne bu ko adu di ka no 3906 yare adu ta di ba adu di akoina si 25 power 4 ta do re khange adu ta di si hore ke la ne si su na 25 power 4 ta ke ta ga di si 26 power so in 4 ta ne mana da so ya de anka ki pattern jina na ta anka ho jaro di ni na ko ata di si na 26 by 25 power hilai ata di time ji kya na 4 ta re time ji 4 has a half yearly ne ba na tra akoina ma putho has ke na in how in what time sahi ne ba mana hangi na tra sahi don ge ta di 2 years ka mana re samana adana anka ji kitang belu je kakna bu ko na bagi potu yengu no aina guessing khara sat ya ba pot khara yaw je sini yengu yare ko next mai kamen udre yan dari basi bau dia like ko mudi ga mai dori ke priyagi si kya tare basi ke option number 2 years tare priyagi sume mata cd a certain sum is emitted as 26% per annum interest compounded annually. In how many years will it double? Sinam kaim piramdre 10 plus 2. Piramdra di ke dautare sya. Putho ki ba sempam ma double work punatro. Ata di putho ba sempam pi do akona wan lausilo. Amount na double work pa di sendu sele to double work pa ba ne amount ai je. Double work pa ai je. A certain sum ha ba di putho ba sempam ma 26% sendu karakana interest is sahi khudingi how many years approximately kaino sahi ji sorang na hai keno will it double sahi ji kedaba double work pa hai na tra ata di amount kya wani 2 wani ata di 2 by amount by formula do p som 100 plus adi 126 by karma sahi da na hamna tro how many years will it double saurang na approximately hai ko angka ji kitang ingus khandarasi double work pada sida hai se lupa sama pithu double work pada odde kya sanga dage sumana hot pase double work pase kar man phare time 2 years da sumana loro hot pase kara roi resi kya ne 26% atra sama gi manung da kya sam kuntaru ka di amount kya no adudi lupa sam puto puto ke do ya amount do 126 ne ba adu targa de time do 1 way ka do 1 dia roi time ji ban option dia ji 2 yaw da how many years sorang na approximately 2 way kan da kya la scoring to ne da na ha 2 way ka da di p ge ma lai da na scoring to ne da na kya la si lak pra se ko na di sigi double sigi di 126 ki square di kya no ama ta khar da na si 26 la ne si masang tin la ne 1 5 2 26 square di kya no 676 na ta na adu di 158 158 76 sigi double way bra
Yong ngambra. Sigi double yong ngambra yone. Ngambra. Ngami ngamde. Amount sigi double way did na. 2 no puri belu 2000 lande ko. Yaro semai check to sa check. Araba. Time ji 2 yaro ko. Adagi 3 di. 3 me ngasi ko. Time ji na 3 way tar di. Sidi 0 mari taruk la ba. Si 3 word di. Kaktan nara toro masya ida. Kakpade 2 na di ka yabra. 2 ka di 50 semai na holo siya ko. 2 ka di 50 ka. 2 ka di 60 ka 3 dabra. Time the 3 word me ngasi. 50 cube 5 cube 1 2 5 tar mane ko. 0 homam la ne. Si cube tawar di 63 cube di. 63 square di kya no. 63 square di kamay la ne. Sige di 9 la ne ko. Sige 9 am la ne. Sige ani taru. Tarum try pan ani kuntatu. 6 ko 36 le 9 le re. 6 le re ko 39 69 ta draw. Tai ko sa. Ade ma karam puri di ba sa. 3969 सीधा 63 पूरी क्या था हम थे हाँ क्या था ये सीखी जा हाँ क्या बा 255 25 00 47 63 क्यूब से सीखी सर अन्य वर्क पड़ा Ani mata ani sian tu puri di ani ni mari manga ani mani helak bra approximately 3 way kan ta dro si 3 ta ai kwa 63 cube si suma bo sumi kwa sumi ko samai nei kwa tu sai tu da khideng yaw gi 3 dam ta sai guessing ko samai sa da direct phutu no hona bai wane ba karam time da sai gi lupa kya ba akun phutoi ba sam Sempam mama kedoba 26% photo madana madu kedoba dage saru ke aba double or pam natro si double kitang help later sa approximately 3D or roy have never 3 years the natro si double kitang heli natro 3D or pata bi 2 ga something neva do di oram duise 3D or dai sahi 3D or dai maya neva do ta di do tare approximately the 3 years hai tare natra yani ngam am sa are ko to si puri beda kitang khoina hoji do क्या बात है 363 क्या बा 9 था क्या टाइम पान कुंठा तरू अंकुर पूरे तो कुंठा 39 69 ला तो सीधे कोई ना 63 नंबर पूरी बता तो खुद कर दिसंगे क्या अब सी की 2 टाइम्स हो रही है यारे सी पूरी नकांदा 2500476 यारे क्या सी तारे तादी पीदन सी वरे अमाउंट सी वरे डबल टाइम्स वरे दना चा यारे समाय होता है मथा rupees 1 to kari exam question 10 plus 2 ne ko 10 plus 2 ka lekale sidi 12508 12% per annum compound annually will amount to rupees 3 in kai no ngi sa time na tro ngi sa amount pyramid si pyramid rate na kya no guessing chat ngam reng ji ko sam trying thoi by 100 la ne kumanga ka di mari ka di sama ka trying thoi kumanga kuntar kunipan makadan kumanga makalak tu sinatra zero kunarani bra kumanga amount silere sama ga trying to ji maring ka di kumanga kyupti kumanga ga di तू न कक्तला di क्या था ऐसा तो 6 2 5 tabra आता दे सीताराम मने योंको amount by p guessing चलो है बनीदा 100 plus आधे से लाख प्रियो क्या अंदाज़ दबर तम तो उसी को मैं तम तो उसी टाइम हांगे amount इसी लाये को 156 लाख प्रा guessing सब पदो तम जेबा guessing सब पना लाख से रखने में आंदा किसी पकाज कहीं ले दूरे गए Makan kenal dia lak tu lagi. 25 lah apa? Mata nak क्या? 28 लाख थ्रो. आता दे आइन हानिंग इसी सीधा ले इधर मा सी 25 ला दी 25 की
exponent khangi ko 25 power 1 ja 25 power sa do 25 square di 625 25 cube di 15625 natro adu the cube ti ta ba ka su ga maroi dana square da soi tara ne ba hanna ba da adu square di tangam de bsi adu kak na ba di yari dana mathak se kak that na raga suksoi shodana tu na ka di 625 tu na ka di ani tre tram ni tra tu ani ni pan natra 2 7 8 potaraba sina 28 square sina 25 square adu thadi si 28 square na 25 square natra somdadi time do siman tapi ko adu siman ko le rani kari kana sia time do 2 tadore base mana di natro adu na guessing set kro ma sai na 3 di wera ro ke su natra adu si ka kro araba kaktan naraga 6 to 5 tare 25 ki square phange adu thadi wera mani guessing set pai mane are ko adu no option number C na tare Kendari. Yarba, money kamu singadra. Here go next. CD. In how many years will a sum of rupees this at 20% per annum compounded half yearly become C? Half yearly hagra mina ke dotara. Resi 10%. Guessing chalo. Kolom thadi bi speed ta tawrosi. Haidi sama na batanga ta tawro mini speed tum lawa base. Te lane ko. Sam tara makadana 100. Adu makasih lah itu ni ko. Anda itu sam tara kasi gidi. Chalo guessing chalo ngam reo. Eleven by T ni lau tu si. Sita ni ko. T ni cube. Semana? Amount ni kan now? Sinatra. Sum lak tuina sam re tu kya sina ne bajik sia 20% per annum oi bado 10% ora ne half yearly de hamna tro half yearly hamni na ta sam thara ba kya lane adu di kya no makaji tien na tla idi sia tien da sadok tien ki power da lehen ge tara ga di 0 hom ji thamya ina tra adu 18 na choi ka puiso yara mane ba aba 18 choi ka yara ngani si 18 ka di 18 1 thong ya 11 ki 11 cube kya no sinatra 11 cube si sini ni singu kang na ga sung so so 18 ka ga da si thungam re ngom mata so thung to male ko ai guessing ni dawri se 18 ka di 18 sale ko kya la 59 dar ba 18 3 ja 59 de 18 3 ja 50 ka 4 55 la me 55 le re ko adu 18 3 ja 54 1 le me 1 8 ka 18 adu 1 sale to kana do dar adu ta di ka dar sa mata si 11 cube makha na kya 10 cube adu smaina punna thamani ko 11 by 10 kya tare times kya tare therefore time 3 ta adro 3 half yearly de natro adu ta di ka do tare 1 half tara ne badana anka do guessing set nga da thurak du ne guessing chalo guessing set ja bane guessing method yarba me like class ki yari makha se dum sanari yung ob samana ko yare ko yare no yari matam sidi in how many years will rupees this become this at compound interest compound annually rate of 15% per annum guessing chalo sidi annually ni na kaim tawroi ko matak sa sam traunga makha da sam he exam da speed tan ne bo ko sam traunga du kulum doi makha da na khala ni kun tadi guessing chalo yani kulane umra silane ko yo aina haidu ri no han khalalo se amni speed udning bai ne bai ne ulu ri na ko makha da kana lak thuri se ngo right side to som da silane amount di lao sina kya 115 by 100 lakh tu na tro CD kya no 23 by 20 ki na tro CD aba adu di CD एकदम कगना तरह से आ रहे इसे 0 की पावर 4 दी 0 मरी और 2 पावर 4 दी क्या ना 16 ना तरो adu di smaina
masana 20 power 4 tazare 20 power 4 ne si natro ata power 4 tar mena ke do tar se 4 tar mane guessing set jare dana sa adana sida 23 gi akhon putho be dakha hoidre faru drasu ko yarba namai thoro therefore time equal to 4 thujin jikan de haira di natra hospital je haira mena sidi in how many years will this at the rate of 8% compound interest per annum si to guessing chalo matada 8 once matada kya lani number ngo try to silo column thao an ko se marang ka ri je si heng any type thing na matam da lit na bane ba ko speed to hayong na ba kya maring ka di ani thoya kun tare la ne sin ku manga ko udabra sita ni da natra haidi amount 46656 thane ko guessing da dum lusin ya bane se som amount ni kya no som da 108 by kya 100 la tu natra adu sida khona kangna ro no ba kangna draga so khona kari to ngame se phone ka di 100 natra 100 is kwana tro si mane de ta di sidi kya phone ka di marima kuntaru maitur kumari kumanga maitur kumari taratuk mari ata di si natra tu da ne natra focus lu tu da di ne ko mya natra kana da guessing si 100 ki di square natro si gi square natro sia yarba asagi ama karo to budo 102 square kya no 100 tagi langat pa masing square ji ta kra daina samde kya no helija samde 2 he daina samde 2 hele disi 2 tinjila ne kya tare 104 heliba 2 du gi square di 4 disi ani suna samai ba adu di 107 square kya tane samde helij kya no tare tu masang tinjila di 114 tare adu 7 du gi square hapsin daina likewise adu tar 108 square kya tare samda nipan angle di sam tratu 8 ki square 64 samai tazare ai ko aduna therefore times kya tane ba tu makha da le ba 100 sigi kya no sa square da natra sa aduna si power si da 2 ta pe ta di time 2 ta ne guessing solo ai ko yan dauri mathang sidi in what time rupees this amount to this if compounded at 12.5 per annum sidi kya no 12.5 kaisina ne ang sida nama fraction yora kadar ke doni sisi to gisi yet ki satu ne yet ki kya no makas elani mathak nai lani yet ki kya tha tu ye ta bra Smaila ni amount si amount kya ba 405 0 hum kadang re ko sidi 9 by 8 ta dro ha auta di kya ba manga angka di manga toru kuntra manga mari si manga ka di manga nipan 81 adu 81 by 64 equal to 9 by 8 natra time to sit hapam dre adu kya tare therefore si kya tare square natra therefore time equal to 2
ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯌꯥꯔꯕ ꯃꯊꯪꯗꯤ ꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯦꯠ ꯄꯥꯔꯁꯦꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥ ꯄꯥꯅꯤꯀꯣ ꯔꯦꯠ ꯄꯥꯔꯁꯦꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯩꯁꯨ ꯑꯦꯃꯥꯎꯟ ꯕꯥꯏ ꯄꯤ ꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯦꯃꯥꯎꯟ ꯕꯥꯏ ꯄꯤ 100 + r by 100 time ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯗꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯅꯣꯏꯅ 9/8 ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯃ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯧꯁꯦꯕꯀꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯅꯣ ꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦꯀꯣꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯔꯦꯠꯇꯨꯅ 20% ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯔꯦꯠꯇꯨ 20% ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ 120/100 ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯁꯣꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯊꯝꯗꯣꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ 100 + r by 100 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯤ ꯊꯝꯃꯦꯁꯤ ꯆꯥꯝꯃꯗꯒꯤ 10 ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯤ 120/100 ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯏ 6/5 ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯏꯀꯣ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤ 20% ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐ꯭ꯔꯦꯛꯁꯟꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯗꯤ 1/5 ꯃꯥꯟꯅꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯁꯤ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯕ 5ꯗꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯦ 5 ꯊꯝꯃꯅꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯦ 6 ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ 12.5 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ 12.5ꯁꯤ ꯄꯔꯁꯦꯟꯇꯦꯖꯁꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯛꯁꯟꯗ 1/8ꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ 9ꯗꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯁꯦ 9ꯗꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏꯀꯣ ꯁꯦ 20% ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯥꯝꯃꯗꯒꯤ 10 ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯝꯃꯗ 10 ꯍꯦꯟꯒꯠꯄ ꯅꯝꯕꯔ 120/100 ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ 5ꯗꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄ ꯅꯝꯕꯔ 6/5 ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯛꯅꯔꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏꯀꯣ ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯀꯣ at what rate of interest per annum sina rate percent compound annual will an amount of rupees this yield and compound interest of this 904 kino interest natrasya adudi time do 2 over then ngasa habadu kai bas by trick te time 2 over this square to haidane ngasa ha ma theory tak ya hore ko time 2 over the amount do kya hore ne sa lising ni pan da sendu hapselo lising ni pan ga samapan 0.2 la odra amount si lere time smaina to red percent putu pise time do 2 years oibani na khoi tawdu se ke daw tare amount by kya ba p do square to ne ha time do 3 ora madi kai daw ne ba q root la ka ne ha adu ta di si lere sinatra la tu ja si ratio saro si di point mangan bagi kya la ne rom la ne ko adu am ke daw re adu h adu purpose ko ta di natra purpose ko ta da mina smile la ne si 89042 suchay shudra kakne ara mani kana kakne ado male ha si esna to farak thai se purpose ko ta bada ena soy kakna mani ko natra kata na dikya tara en ga silaba en ga di 11 tara nipan nama nipan kunmari nipan ong kunmari yadabra ha si 42 yade 4 2 ne yaba 2 no tower si 2 no tower di 4 2 no tower di 4 4 natra tara 5 2 1 tara ba tadi si kya agi square no 0 mario 0 ani la ni ko 2 0 ani 200 si 200 la mathak sina purpose ko to matam da si purpose ko so ra ni ko और तादि परमेश को पुत पुनी मुझे 4 4 5 2 1 जी 1 ना लोई बदी 9 चिकन आई परमेश को ना 21 4 4 1 2 1 21 22 पुनी पुन क्या तागे 42 कर में को 2 6 4 6 2 देगी पी है तो तादि सी 21 2 1 1 शेंग तो रे मार क्यों है क्या सी 21 सोई तार मने 211 ba 211 ta da bra chani de kya ne ngali se 11 atra sam da 11 si ta ne are ko se square root puthu bi 3 ba ke si purpose ko adi ta de yaro have no tro na te angle la ne ba purpose ko adi ta re ba ma ji purpose ko aji kana gi purpose ko ne nge ta di for example arai bam dan da ke se asai gi do 63 ki square root to bu kya da gya Kung saya tahu gitu, 9, drama kuntatu 3969 tadi dah ni, ada si sigi square tu ngasih tata sigi square tu ada kaya tata tu apa, 63 tadi na tra, aku ni yang macam nah hamada si, digit ani sih, semuanya kado piu, man ye teh adi rasa sanggil laga, ye teh kan ni sanggil separate tu biro buka, tu biro ga, masih 9 alwe,
9 kana square is 9 loi 3 square is 9 loi da adagi 7 square is 9 loi da adu the answer je 3 na 7 loi bata ne have ne aduga ma sida lei riba 39 je kana gi square singi marakta lege 4 square sorry 6 square 36 amara 7 square 49 ani marak leitro ani marak lei ko samana marakta lei bidu thigada ba 6 square 36 amasung 7 square 49 ani gi marakta lei ba ma se adu sumaina thibi gada adu ta de apikpa number ji si answer hawrani sina answer 6 na hawrani have ni sin ta pudi adu ani jum puina kya ta taruk tare kya da ni funi thoi na tra adu lei riba number ji ni funi thoi de pikpra pi adi si apikpa se answer ta ne so ramagana si mamani gi puina phone 6 7 42 42 dagi pi amagana apikpa lawni so ramagana so 7 67 square na idu adu gi sigi concept si use tawre ka na hoji ki kya ba aina 4 4 5 2 1 ji maji square to wanda kya ta dagi heta gadi maning dagi kya ba na si to buda digit ani sangi lag khadu abna to sumaina 1 square ji kana loi ni kana square to 1 loi 1 square 1 loi ko 9 square ji 1 loi dra sumaina 1 9 na loi rani ado si ani si kana square marak lei 21 square di kya no 441 na tro ado di 22 square ga 21 square ani marak lei tra the answer ji kana horani sia 20 kai pik pa 21 jina horani kwa adu amawani puina phone kya ta ni mawani puina phone ji 42 ta 21 square di 42 264 462 ta mawani puina phone je sidagi pik prasya pik e kwa ta pik pa na majina sa laune 1 2 1 1 ta ne he ata di yare ko sya adu si pu to pu mathang no ne explain to adu di ke dore sya akuna leise amount by p gi natra ratio je amount by p gi ratio ne base amount is na p ne sendo je kya kari se sani de gi 211 haji 11 ka bana tro sani de 11 ka di sam da di chi gi tang khala ne adu ni to ri to na percentage photo kya ra na sani de gi 11 ka re sam da di kya ka ni har to ru se are tare tu ne thodi 5 point kya 5 ta ne are ko MTS ki examination na mathang next target ko sidi at what rate percent per annum will a sum rupees this pays a compound interest of this toro adu di hore score loan ni ko 7744 se kana gi score no ko gra hore se amount da kai no p ni en ba se khoni score to da ki bu to da time kya no sa time na 2 adi ke done ba square to ni ko 2 years were ada si square uti to dore at perfect square di tarakani ko anima p duna sinatro amount kya si common interest na to si hapse lo si hapse lo di kya no 7744 tabra tisnari ni ko di se p ni p da common interest hapse lage amount within amount si tare suksoi chodana square to di si 80 tara mane asi desi suksoi chodana 744 no lo de kya na hoji ki mai tor se ai si maning de to bi to perfect square ta re khang mi no ko 4 no lo bi de kya na 2 square 4 8 square ni bari ba pu mari na tra e na ani manung lo ni si kana square mak lei ba guessing tor se o khana mentally holo se adu ni ko kya ba 8 ka 9 ka adu 8 na di horane man sa ji 8 square ga 9 square ga ne ba ni par ma pan kya na 72 de 7 ra 72 de 7 lo de so buna malone 80 ne si lai natra makata na ko no ya adu di ko no se ari 44 sina 40 yena ka yar 11 by 10 natra tarai manung da amakare resi are adu di sa manung da di 10 masin ta tra semana sitare ye tare ko yang gyan tare ba yengo live class ko mus hero gyan da di yan da ko sa si score puto wi trick sim khang lo next to ko la ramin thola je sini a sum of rupees this when invested at R% interest per annum compound annually amounts to rupees is after 2 years what is the value of R hoji kitma holo ko se kitang kala je di matam do lengdi wale yarba sino homak to se next cd at what rate percent per annum will rupees the amount of rupees C into yes if the interest is compounded annually half year gum yaw man si sama nai square law ni ko
ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯦꯃꯥꯎꯟꯅ ꯁꯤ ꯇꯥꯔꯦ 4800 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯦꯃꯥꯎꯟ ꯕꯥꯏ ꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯝꯗꯨ 2 ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯁ꯭ꯀꯣꯌꯔ ꯂꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯇꯥꯏꯝ 2 ꯌꯦꯁ ꯑꯣꯏꯕꯩꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤ ꯄꯔꯐꯦꯛ ꯁ꯭ꯀꯣꯌꯔ ꯇꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ 10 38 kumatoy 3 na dikak yabra 3 ga di 1600 thungmani ko 1600 thungadi 40 gi mlayani 3 na ka di kya thunge sa 3 salata horen kumanga hamni pan kumari kuntari mapan na loirani ko kya si horen 3 na ka ani ko 3 ga di tare ko 3 ga di Oma hong kumang omni pang kumari tramni ko homari train thoi kuntaret hom par sitare ko adu this call lower name adu ta kya tare sa makasi di 40 taraba 16 gi di 40 ani gi di 0 sidi mathak te malani adu di mathak se 4 ga 5 4 na di horani mathak se ko ani ma kun dagi pi ta di 343 lani 40 manung da 3 sa manung da di yan da hodabra se kido si shortcut do a1 849 square log re ko si square log kan da khoina sida thuna tawgi me mong nga sa heira mani habi ni ko si kanagi 4 square ga 5 square marak leitro adi sidi 9 loi ba si 3 square 9 kya ba 7 square 9 atra ani si manung da mandi loi dore ko dan sa ji kya tarani si khwa pik propose na horani hare 3 ke 7 manung da karam laktu na haitara ga di ani ji pui no mari manga kya no kun dagi pik pra sa obra pi ko PM in a pick party low the 343. See 43 square name, see, not I don't know, see 43 lucky. Other the Riachi 43 car, some the cano had it. Other the Otanora, Kun Ani, Kun Manga 15 the 2 nail in a tra. Other the Catara 7.5%. Hey, Nico, Lareda Matam Sangalagum Scantico. In the Minatra, Sidi. Are yung ZD gini SSD to anto hindi sida hangba a certain sum of money becomes in a direct value pyramid deko ratio from the pyramid money becomes the times of itself in 3 years natra ata the 3 years of the cube root of amount ga pi ga do ratio the pbira me mana masana time the 3 of the cube with natra sidi la money da time the 3 years warani na cube root of ni natra amount the pi the masan pi jara me natro ata sidi Matak 6 cube makana 5 cube natro 6 by 5 mangai manung da taruk work position do amakare dia 48% se kya no manga da amakare di sa manung da di 20% tare ha ne sina subhana are ko sina GD 2023 ke question ni are ko sidi sisulare time 3 natra hoji ki to samana simbadaro do kya tarane amana 3 amana kya lane po ahum manung da makani natra omne makadi 33 whole 1 by 3 mentally ho jare hoji ki dagi natra ado hai tai tamina homa ki ta to kholo in the practice toro hai ba miduna guessing sat jare dana hai ko time 3 obni cube to ne amaji amount by p ne le ji 64 hai 4 cube china 3 cube ado 4 by 3 tarani soidana 4 by 3 hai ke no ahum da ya sindu amakare 1 by 3 percentage lani rate percent natra ado percentage ta khoi nanda ki ta ki bodo si jelu simha buslo ha bodo ne ba pusin mina di mentally holai jine ba sinwena si speed thu tara ga kai sumin laksar roi natra then sina extra question ama ni hapani ko time ani haire ngasi ko compound interest one principal in 3 years is this of the principal if the interest component find the rate of interest simha phone gram ne na kya within second aega mane the class ang na yob class number 1 ai class number 1 da ina explain table am pi gi bido adu ko hoji sinoi pha yam daka oi se square value je 20 by 5 pha ba ko cube value se 1 cube 30 cube pha ma yam de khari hen ga ga de adigi koi maru jinan table do nan gi effective table of kari effective rate percent do effective rate percent pu thopai table du ma madu pha ma tan ma yam de gi no excel wer ni kitang thurani ko phado no mai khara phasa na ro adu si kya no se time 3 natro compound interest on a principal je
Sayongi compound interest 33.5% of principal. And a shortcut method to Nimsi. Rate to 10% already. Rate to 10% on the Moyongi effective rate percentage 33.1% diadena. The compound interest okay lana 33.1% of Kari. Principal to withdraw. My to pyramid. Sayongi compound interest 33.1% of the principal way. See way in pyramid natromana. Pidu rate to go we have natro. Rate to 10% we got another to there. Si table phag kamun an salong hierarchy kolom thaninga ma sa oidre gyan reza class number 1 da phasana takhib do gyan ta horogadi sidi a certain sum amounts to rupees in 2.5 years and 12% per annum interest compounded 10 monthly dan gi takhib do revision gi tapta yawlok amreo gd de hangi basi adana kana amna yo asai de chhatra ma ngon question arise tore GD गुम्बजे हजिकी थामागा थर कोचिंग पन चत दिया रोय को GD फावजे अधे ngасai anga mangi 10+2 गक्ता gi ओइबा कोचिंग तब थादि 10+2 हायगा जुने 10+2 आइ सीजीएल लेवन होना गो सामाने 10+2 सीजीएल क्वेश्चन जी कितंग कनाने हेलि मु हायngam दि सीजीएल कितंग बि हेनमे वाने खचिंग तंग वाने पुन हुन नमे न गदौने बा सीजीएल 10+2 फावर बि जे सीजीएल थाबि ngतने न खंगदब को सीजीएल था सीजीएल कितंग कलाउ ले होरे नत्रग डाउन हाइदी लाइव एग्जाम जे न लेयाम हेरो जै क्वेश्चन जो दाउ यादव क्वेश्चन गात न याम बोर मगसु कितंग न स्लाइटली नेबा खेनरि से दना 10+2 द फॉरक फसु याइबा अदन मोजि कोचिंग पुन्न तब दौने क्या बा then male the certain sum amounts to amount को pyramid जी p पुथवा नत्रा रेस क्या लोगने 10 male है क्या ना सही दोन थोड़ी क्या ना 12 ने लानी ना अदु क्या दा 5/6 नत्रा year दो वाला दिया अता दि रेट तो हाना लेर मदु के दोता रे कना पुरी नि बा 5/6 न पुरी ने दा ना 10% रेट तो क्या सिडर नि 10% यूज तो नि टाइम तो क्या ना टाइम जी सही नि मखा है क्या ना टाइम दि 2.5 year है बस क्या ना था दि क्या ना था दि सही नि द कुमारी द तरफ चले 30 months नत्रो से 30 months ने बस सही नि मखा है जि नत्रो 30 months दी 10 month खुदिंग इन नत्रो मान सेंदोय का दुइसा अदु टाइम जी क्या लो ने 3 10 monthly जे खदो था तरा खदो को मतम द हम थोए को टाइम जी 3 लो रो खोलने अंक जी नत्रा अतादी अमाउंट सिनी केनो पी होतु नत्रो सिगी अमाउंट जी कमा ओरेनो सिगी अमाउंट ओरेबा 99825 को सी पी द कमाय दोबा टाइम द सी चाम तरा से क्या बा चाम तरा बा 100 ला विड्रो से क्या पावर क्यूब कार लाई है नत्रो अतादी अतादी सीधी कथना दी हां 998 2.5 जी 10 क्यूब थे क्या ना 0 हम याव दु नत्रो 11 क्यूब न मखाला रोइद्रा 11 हम ला नि समाना पी ने सोम ले और सी अंक लोरे अरे को क्या था के प्रिया क्या तारबा 750 तारे प्रिया की सुमरिंग से को खुद एक्सप्लेन तो प्रिया की लोरा में सी पोइन सी माना गरानी को 0 नि लायरानी पोइन मीनिंग द 0 नि यावबा अदगी 11 क्यूब ती 1 लोइदु नत्रा 5 मीनिंग द 0 नि यावबा सी जावे 11 क्यूब ती का ना 1 11 क्यूब ती 1 क्या ना 3 3 1 नत्रा अदन 161 जना सी संगा ना सी बोलो सी लेका जी को क्या सकी वहामदा 8 चप यावरी 7 चप यावरी नत्रा 7 चप पान यावरी तरम तरे तरम कुमा तो कुनि दु कुलुम दो तरम तरे पापा 9 3 को 7 चप याय को 80 हेलनी को अदु सी तारा मने चो नि माइसी हबरा गेसिंग खर तो हबा अन्ना सिन दोय को ना जा अदु क्यूब बिलु फाजिलो दन कना बदु थुरे जी हाबागी हबा क्यूब बिलु तो आइन साब सिन क्यूब बिलु फाजिलो अजिकी के टेबल दम फाजिलो इदु कौरनो को दुमा in how much time will hojiki do this at 10% per gd the zong yi uning bai chum hapsalak pone at 10% per annum compound annual natra time natra hangi se ata the guessing chalo pathak 11 makada 10 and the 6 to 5 second nagre khalo natra
Chumbro. Si tamna ta da lakta dia roi khange. Si na tro amount do. P na kya? Adu mathak ta 100 plus R di sam tara ba kya no? 100 laktu na tro. Si ko na gi roi tro. Some time laktu ne ba. Adu si tin gi power je. Tin power da legi dom ne na tro makha soi de bida. Adu di kana na pharak ta le no sa. 6 to 5 tara tro. 6 to 5 chen kang na mane. 6 to 5 kang na ga si 1 3 3 1 soi taram ne ba. 6 times. Sma soi taram ne ba. Yung thaja daga A31 je. Akhoi na check to do mangai re. 6 to 5 kang anda si tare 6 to 5 kang anda. Si 1 3 2 1 thung dui na tra. Adu 1 chat la man si. Manga taru tara ba. Check to ru bi kana de ko sum ha phe roughly yeng bai wa ne ko. Adu ahum 0 2 adu amak su kya sa ja re. 1 3 na tra. Yan ya dam 8 pu dara di 3 sa ja ba. Kumanga om 75 om 2 try pa. Ya ji na tra. Soi taram ngani. Akhoi na si yeng le matam de kana de. Adu guessing chalo adu angka ji lui ba se. Adu guessing hai ba mina de talong hot krane. Ya ko sa 3 years tarane. Next CD last one GD question. Last question sibo. Compound interest on a certain sum for 16 months at 12% per annum is this. Thata 2. Interest being compounded at monthly. What will be the compound interest of the same sum at the rate of 2 years when the interest is compounded yearly? Question GD ni lu hale ko. Question ani to hange si difficult question. GD ko na di difficult question ne si. Lebe ndi to kitang wang kada hangi ne. GD ko jara su. Yarba? Compound interest on a certain sum for 16 months at 12% compound interest per bane ba. Adoga interest being compounded thani pangi natra. Si hana sida angka ji hol lore matung da sim hol ka dui ne ba ko. En man le haji kano. Thani panji sahi don to di 12 ne lani natra. Mari ani 2/3 years natro. Rate hana lera 12% per annum du kai doctor kana puri ani ba 2/3 ni yelani ko om mari adu kya tara rate to ji 8% lower ni ko si low tare time di kya no le misya 16 months natra 16 months hai ba se thani pani pan da di ani thodro time di 2 lower ko aduga compound interest is pyramid Tadi, asidagi akhoi kari puthona bo khona duina khona principal p puthoni sidagi sigi pyramid data di p putho ga har p sigi ke doba what will be the compound interest same sum at the same rate for 2 years when the interest is compounded really say ni gi sahi gi ka kan ad p yan putho te aroi ba atare holo karma method na p putho ji fani adu de akhoi nga sai kari hai 8% है बस क्या नो सही नहीं की दी 8% नहीं दी क्या नो इफेक्टिव रेट परसेंट दो 16.64% नत्रा या फॉर द कंपाउंड इंटरेस्ट के दौर मने कंपाउंड इंटरेस्ट से 16.64% ऑफ करीबा पी विद नत्रा अद कंपाउंड इंटरेस्ट क्या पिरा में 3494.4 नत्रा अद सीधी 1664 पी दिस लाओ इधर से Siji point mangan gaya di makal ke lane, tiya lane ko. Si soy ko yabra. 34944 je. 34. Angka patam sangi sumana hek maram tu yam tang na yawe. Kya tani se. Kata na di. Ani set yabra. Ani mari ni pani tru. Try to throw doi. Ani mani ahum. Adu kya tare. Taru ahum tangum siko mari si di amata bra adu 21 da bra si 21 thunge adu p di kya tare 21 da 0 ahum la ne smana ai ko sa adu p jhan smai puthu hai bane mai si auga hoji ke do tare sahi ni ke do ba sahi ni ke no yearly some same 2 years when the interest is compounded yearly हमने थोड़ा और cool फिर मैं ये दो नहीं था what will be the compound interest of the same sum
at the same rate. Say rate to get no 12% in the Natra. Say rate to get no 12% Natra. 12% on the say any Gigatani. Kumari Taraba 24 laser equa. Adagi Sigi Squadi 144 Natra. Aduna Kumari the Kumanga point 44% Taranequa. Therefore, compound interest Katani 2544 Makata 0 Kalani. Adu PDC Daraba. Arequa. Tienen Todi Katara. Adu di Purina the Walika. Adu di Kana Puna Dusa. Matani Punaraga, Tina, Canatoro Lorenatra. Purina 2544 the 21 Puridi 2544. Ani mga tara, ani ni mari mga katara 4, trom ni 53, 53, 4, 2, 4 natra. Tiene el point sama naman 53, 4, 2. Yaw do bro. Kay sure ge. 12% per annum is hydromana. What will be the compound interest of the same sum? Same rate for 2 years when the interest is compounded yearly. Second one is the Bagilaki. I call you sweet the bra, sweet the malida. 10% and negative can 12 plus 24. 25.4 see the summe. Zero marilla. P the simple okre. To the one that see the summe. You want to sum the male. Kai swibble, I'm thinking equal. Typing the wrong things, eh? Well, same thing. Last question. 3494. When the interest compounded yearly. Kay no, could I swim lazy? You know, some Tom Jaco. Typing the delay, typing the distillery. The compound interest on a certain sum for 16 months here. And Malaysian do Katarga the 2 loadis. Aduga Resi 2/3 Marine 8 loadis sume. Compound interest ban pyramid Nipangi Nipan chart to 64 Sisume. OP C compound interest 3494.4 10 at the 4 never call. 21 Tungia. 21 sigadi 0 P Z Panga Yare. P Panga. The Yamana Hang is now what will compound interest of the same sum at the same rate. Same rating as I rate to never see. Hosiki can do the hangiro. See, yes, do it Aragadi. 8% the whole of the Shedum Tara down. 8% the 2% in the Shedum Tajidi. After all. CP Zigi Holadi, Shedum Tatabne. Stani, have a day. 8% is 60% of 0 can Mari Hosiki Kariba Sido Taragadi Siriato si with Taragadi Sitaraneva si percent di cano 1664 Mario PDC ne commanders 1664 the 21 Sinom talay ni Aroiba Sinati ma asigi 12% na tro Ako di swede da
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯤꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯏꯁꯦ ꯄꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯤꯁꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯣꯅꯦ ꯀꯣ ꯀꯔꯦꯛꯁꯟꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯁꯦꯝꯁꯦ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯁꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯗ ꯀꯝꯄꯥꯎꯟ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯑꯣꯟ ꯑꯦ ꯁꯔꯇꯦꯟ ꯁꯝ ꯐꯣꯔ 16 months at 12% per annum is rupees C. Being compound annually, what will be the compound interest of the same sum at the same rate? Same rate to the for 2 years when the interest compounded sahi the sindui kataragadi. Say any gidi my 12% whole 12% whole 12% itu gidi sinatro latuisa. When whole education we will like 24 laba plus it kya 144 la 1.44 la ne 25.44 ne ko no sinai se compound interest si la ni ko 25 point kya ba 44 25.44 the point mangan bagi 0 ani ma percentage si ma adu ka p du si la ne hamne ko sina to ko ngasai ho di se 0 home adu di 2544 sida 21 puri basi kai soi 4 4 5 2 ani puri ani mari Nipa ani manga tara ani mari manga 4 2 13 14 ani 5 3 21 puri sitare 5 3 4 2 4 adu tieni en bagi di sim na mani kagino lalese what will be the common question pa bagun soi bring me wane ko sikai de ka so sum sik to sana bi sum calculation concept sing me nga tu ni ko compound interest on a certain sum for 16 months at 12% per annum is 12% gidi yet se khoi kanu thodi nipan by 12 mari ani mari sum ko hom gadi mari nipan 16 months have city 16 months have the 8 month ka di 8 1 ani thoi have neba adu sigi interest compound interest to sini piramme sini summe yare tosi adi lani hai leita brand khale ko 18 gi piyagi e ta hai piya kamai to baharo piyagi di e ta hai je 26 what will be the compound interest akoi p di photo e ko se of the same sum cp gi at the same rate for 2 years when the interest is compounded so ye pia nang ye ta ba amount oina photo di dai maina amount what will be the compound interest of the same sum compound interest on a certain sum for 16 months at kai ba amount sini amount hen ba okay what will be the compound interest or amount puthui jakon amount in puthoga di tai ba okay yeng jiko adu mo question misik der mo se ko akoi college da di sum me bu ko sidama haise mayam na hinari jem thing 5342.4.4.436 mo question soi boram de ne du ko ata di mo na hang interest hang ina what will the compound interest हम क्वेश्चन जो ताकि मिसे मैं लाइक फंग मिने सोबर वन ऐसे लाइक थे लोग तो पड़ी ना को यार या कोई हंजन चेक तो करे ना से सिजमार चेक तो भी हेवी थमो कॉन्फिडेंस बूस्ट होइना बको एंड अदरवाइज यार के स्काई दे सुम मजे तुम याव से अमाउंट होइना हंगम तारा गदी सुमे है मैं ऐसे को अखोई होली से लान दे यार सिबो तो